Iintsuku ezimbini zolwazi, intsholongwane ugawulayo, udushe olusekezelwe kwisini nokukhulelwa kwamantombazana nasemancinane zezinye izinto ezithe zaphuma phambili. Kodwa sisiqalo nje esi, umnqweno kukusindlu yowiso-mthetho ebantwini. Our presence here today is also based on the imperative that Parliament, provincial legislatures and municipalities are essential actors in the improvement of the quality of lives of our children and in the promotion and protection of their human rights. Kudluliswe umyalezo wokuthembeka noluthanda ilizwe. Aba bafundi bakhuthazwe ukuba babe ngabemi beli abathatha uxanduva. So destroyed is Parliament that we're not sure that we'll be able to rebuild Parliament from the ruins of what we have. Or we may have to destroy it in order to start, or even find a different piece of land for us to rebuild. Now, I don't want to dwell on that. But Bantwana Bam, all I want to say is, this is a challenge to all of us, but particularly to you. Abafundi balamkele liphulo. Funa sibekezele esikolweni, sizame ukukangaka ukuze expressa esikolweni ngengxaki esinazo ezikolweni nasemakhaya. Ndinobile kakhulu uba mandibe lapha nam phakathi kwale ndawo njengoba ndisuka endaweni esemaphandleni kakhulu, e-Alisdale, indawo engathathwa serious kakhulu. So ndifunde apha into yobana ndikwazi ukuzimela. Kukho izicwangciso zokuba neenkqubo ezilolu hlobo kwiphondo lonke. Kuzogxilwa ngakumbi kulutsha kwiindaba ze-SABC. Ndingu-Andanqonji, eMakhanda.